Nyob zoo ntawm no, ntawm no kuv yuav rov qab qhia peb los tau ib lub taij khuam yog Zalo no yog peb txhua tus zoo Zalo, coob coob tus paub lawm thiab tiam sis mas tseem tshuav qee tus tsis tau paub no yog ces peb mus li no, peb mus hauv lub Zalo no ces yog nej tsis muaj ces nej mus download saum xej Play los na. Nej sau li lub ntsuab ntsuab no ces nws yuav tawm saum xej Play ces nej cài đặt ces nws nyob hauv no na. Ces peb mus kiag na. No ces yus tias đăng nhập no ces yus twb muaj yus lawm ces yus nhập kiag yus lub npe thiab yus tus mật khẩu ces tau tiam sis mas kuv yuav qhia, kuv kuj muaj kuv thiab tias kuv yuav qhia xws li qhov kuv yuav qhia mas kuv yuav ua đăng ký mas txhua tus nej mus tshiab mas nej thiaj paub yog đăng ký tên đầy đủ no yus yuav sau yus lub npe taij khuam no sau hais tias Tseem tos koj no xwb na. Nyob số điện thoại ces yus sau yus lub uas npawb xov tooj na yog. Li no na, ces peb tus mũi tên ntsuab ntsuab no. Thov txim na, kuv lub xov tooj no twb muaj tus siv, kuv daim xim no kuj muaj tus siv thiab ces nws yuav hais txog tias tus tseem tuav no yog số điện thoại này đã có người sử dụng no yog lub npawb foos no twb muaj tus siv lawm ces nws mus lub no na ces nej mus kuj tau ib yam ces đăng nhập tài khoản này. Ces yuav ua qhov tias lấy mật khẩu no mas nws thiaj li qhov zev rau yus na. Ces mus no na, thaum nej tsis qhab mật khẩu nej mus qhov lấy mật khẩu no na. Ces ib pliag xwb ces lawv gửi mã rau yus. Lawv gửi tuaj ces tsis yus nyiaj na, nws mus nws na, nws mã điện nws cov mã no ces nws ces yus sau na tias điền mã xác nhận đã nghe vào bên dưới. Đăng nhập thành công, tạo mật khẩu để sau no na. Yuav tau để sau xwb. Txog nej đồng ý no na. Thov txim ntau. Cho phép áp dụng khác no. Tau kiag na. Li no xwb na, nws yooj yim heev li xwb, tsis muaj dab tsi khwv li. Nej tus tsis tau paub no los ho rov qab saib dua thiab. Es kuv yuav tso zaj video tshiab nej yuav tau pom dua thiab na. Ua tsaug ntau na.